Ya. Soy Fátima Blandino, he sufrido de migraña por mucho tiempo. Los dolores de cabeza son tan fuertes que me duran hasta 2 días. Un día a mi pareja se le ocurrió ponerme los parches en la frente y yo dije, es una locura, pero bueno, si esto me lo va a quitar. Y recuerdo que me tapé de pie a cabeza, a los 5 minutos este dolor de cabeza desapareció. Al mismo momento yo llamé a Nicaragua a mi hermana menor y le dije, ponle los parches a mi mamá, porque el dolor de la pierna, porque mi madre sufre de úlcera en su pierna derecha. Y se puso mi madre los parches y la verdad que esos parches le han llegado magníficos. Detectan miomas en el útero y cuando la van a operar el azúcar le salió de 310. Hace una semana le llegaron los Solar Street y mi madre empezó a tomarse y la verdad que el azúcar le ha bajado 100. Y si eso sigue bajando, gracias a los Solar, porque yo estoy confiando que son los Solar Street, en una semana la van a operar. Pienso mandar el Pulse 8 para que mi madre recupere energía y en menos de un mes mi madre va a estar súper recuperada. Yo estoy, que ahora voy a inyectar el Forever Green un montón y con mi pareja estoy dispuesta a hacer algo muy grande en Nicaragua. Si aquí lo vamos a hacer en Sevilla, en España, en Nicaragua lo vamos a hacer mucho más.